Comme mai accussì tardi si venuto ccà? Mi fai mille domande, ma che vuoi sapere? Pa passà sta nottata, ne parlammo dimane. Nun ce 'a faccio, ve prego, nun posso aspettare. Nun 'o saccio pecché chi sta parlando 'e me. Che stavolta vi giuro che non saccio niente. Statte accorta perché tu già sei un latitante. Ma io che cosa già fa? Perché sono innocente. Che stiamo la vita, che sia vita nostra. Tu sapevi buono, ma perché fai questo? E si sa che stanno, non ci può fare niente. Tu parecchia nostra, ti sta zitta e basta. Che state dicendo non posso fare niente. Ma ci ho fatto conti, rischio e 10 anni. Tengo una guaglione che mi sta aspettando. E voi mi dicete figlia da contatto. Se è buono e sbagliato e signore sta vita. A libertà sto perdendo, ci stanno banditi. Che stiamo la vita, che sia vita nostra. Però io voglio alluccare, a così non è giusto. Vieni qua, mo te dico quello che sapere. Io conosco questo fatto e saccio la verità. E parlato per sento, vicino mi caccia fa. Tengo in mano attaccate, chi ha parlato me figlia. Ma io che cosa già fa? Perché sono innocente. Che stiamo la vita, che sia vita nostra. Tu sapevi buono, ma perché fai questo? E si sa che stanno, non ci può fare niente. Tu parecchia nostra, ti sta zitta e basta. Che state dicendo non posso fare niente. Ma ci ho fatto conti, rischio e 10 anni. Tengo una guaglione che mi sta aspettando. E voi mi dicete figlia da contatto. Se è buono e sbagliato e signore sta vita. A libertà sto perdendo, ci stanno banditi. Che stiamo la vita, che sia vita nostra. Però io voglio alluccare, a così non è giusto. Anto, tu hai ragione. Ed oggi è stato a sentire. E sto qua per trovare una soluzione. Ma chi è figlio? Non mi posso mettere contro il sangue mio. Ah, vicino, si sono venuto qua è perché vi porto rispetto. Se no facevo a modo mio. È figlio a voi, è un problema vostro. Guagliò, con figlio mi muovo io. Tu stai accorto, vatti a nascondere. Ti fa sta latitanza.